Om Awighnam Astu Namo Siddham. Kala Betara Rama kumeneng umung Resi Gana. Rikala meneng Ida Betara Rama, umiang resi ring ambarane. Ring gegenan panganjali. Mangunyakan stuti sira. Ring ambarane Ida ngebakti sinambi nguncarang pangastawa. Sakti Betara Wisnu winusnikang stuti kabeh. Kesaktian Ida Betara Wisnu kauncarang jeroning pangastawane sami. Dadi nika udyananira Sang Ragutama yadan. Indik tumbuh eling kayu, Ida Sang Rama Déwa punika sané kasaratang. Madhusudana mriha. Batara Ayu Malupa. Inggih Ratu Betara Siwa. Éling-élingang Betara sampunang lali. Wisnu awakta jati purusa Dama, dama kita. Wisnu paragayan Betara, pangawataran Purusa Tama Betara. Satwaya satya. Nitya. Riwasana. Satwika satya punika munggah mungguh ring anggan Paduka Betara tan dados ical. Raja Tama Waka Waka. Inggihan minab wénten pikayunané. Bingung sapunika taler I Raja Tama sampun prasida kawisésa. Wéh dadin tatan dadi ada wimahita dangu. Sakata pangawataran Paduka Betara duka rihin. Nénten dados ngardi pakayunané bingung. Nganiring adi srati kita raku mang dadi iwang. Dumun duh pangawatarané pangawi. Paduka Betara rika manados ulam agung. Kurma wara rupa. Narasirih Wisnu Tekita. Penyu marupa bawi alasa. Narasinga paragayan Wisnu wantah Betara. Bamana Jamadagni dadi Rama Déwa Tekita. Bamana Rama Pratu dados Sang Rama Déwa. Taler Paduka Betara. Dadong. Dadong, mriki cedhak, Dadong. Dadong. Iya, main aja, main. Alih cedhak, Dadong. Alih, alih. Hah? DP atas, DP. Atas, DP. Ini sama atas ini. Ayo, pilih. Yang di jaba, bau nganjang ibu. Ya, ya, ibu. Ya.